Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maupun muslim tepah kita serlang. Kerai pih kata pakai. Buah khai Ramadan rupai jeng man bencau. Jeng nemin ka buah sunat kena khai sawal. Pramul tengah itin. Dan ka buah pramul tengah ini. Ke Allah subhanahu wa ta'ala. Man kamnat pahla ajranah. រួមមានហេតុនេះបញ្ជាក់ថាប្រាំមួយថ្ងៃនេះគឺផលប៉ះឡាវាស្មើនឹង 2 ແລະប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមដែលលោកបានប្រសាសន៍ថាមិនសមរមឡនៈស៊ុមអត្បាអ៊ូស៊ីតមីសវលកានកាស៊ីយ៉ាមីដាមានន័យថាបុគ្គលណាដែលបានបួសក្នុងខែរ៉ាម៉ាដានពេញលេងហើយបន្តមកក៏បួសប្រាំមួយថ្ងៃទៀតក្នុងខែសវលគឺបុគ្គលនោះប្រៀបបានដូចជាបួសមួយឆ្នាំពេញ អញ្ចឹងមានន័យថាផលកុសលដែលយើងបានបួសនៅក្នុងខែសវលពិតមែនតែជាប្រការសុណ្ណាមានន័យថាបួសសុណ្ណាមិនមែនជាកត្តាប្រកែកទេប៉ុន្តែកុសលវាច្រើនណាស់ដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ចង់ផ្ដល់កុសលនេះដល់អ្នកដែលបន្តការធ្វើអ៊ីបាដាតចំពោះអល់ឡោះគឺស៊ុបហានតាឡាតាមរយៈការបួសសុណ្ណានេះនៅក្នុងហាទីមួយទីនប៊ីយើងមានប្រសាសន៍ថា មិនសមសិតតអាយ៉ាមិនបាដលហ្វិត្រីកានតមាមសណាមន្យាអ៊ីលហាសានីទីហ្វាឡាហូអាស្រូអាំសាលីហារវ៉ាអ៊ីបនុម៉ាជាមានន័យថាបុគ្គលណាហើយដែលបួសប្រាំមួយថ្ងៃបន្ទាប់ពីរយៈហ្វិត្រាហើយគឺប្រៀបបានដូចជាគាត់បួសមួយឆ្នាំពេញលោកបានបន្តសូនអាយ៉ាកុរអានអល់ឡោះបានមានបន្ទូលស្រអាលអានអាមអាយ៉ាទី 60 នៅក្នុងលាហ្វហ្វមួយទៀតមានន័យថាប្រសាសន៍របស់រ៉ាស៊ូលឡាហ្មួយទៀតនៅក្នុងបញ្ជាក់នៅក្នុងគីតាបអនសាអ៊ីរ៉ាស៊ូលបានមានប្រសាសន៍ថាសៀមូសហរីរ៉ាម៉ាដានអ៊ីបអាស្រីអាស្ហូរវ៉ាសៀមូសិតតាសិតតាអាយ៉ាមមិនសាវ៉ាលបិសហរ៉ៃនីហ្វាដាលិកាសៀមូសសាឡាហ្វាសហហូជាអល់បានីរ៉ហ៊ីម៉ាហ៊ុលឡោះហ្វីសហីតតារីវ៉ាតារហ៊ីមានន័យថាការបួស មួយខែរ៉ាម៉ាដានគឺវាស្មើនឹង10 ខែហើយការបួស 6 ថ្ងៃនៅក្នុងខែសាវ៉ាលនេះគឺវាស្មើនឹង2 ខែអញ្ចឹងបូកចូលគ្នាទៅគឺវាស្មើនឹង1 ឆ្នាំពេញនេះគឺជាប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមដែលបញ្ជាក់អំពីអត្តមភាពនៃការបួសខែសាវ៉ាល 6 ថ្ងៃក្នុងខែសាវ៉ាលនេះទេព្រោះក៏សន្និបាតវាគឺច្រើនណាស់ដែលនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមបានបញ្ជាក់ប្រាប់នេះព្រោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាចង់ឲ្យកុសលនេះបានដល់អ៊ុម្មាត់ដែលមានចំនួនប៉ុតប្រកាសចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាសំណួរមួយសួរថាចំពោះអ្នកដែលជាពាក់បួសមានន័យថាដោយសារគាត់មានធុរៈធ្វើដំណើរឬក៏ស្ត្រីភេទដែលគាត់មានធុរៈដោយសារគាត់មានជំងឺប្រចាំ ថ្ងៃប្រចាំខែរបស់គាត់ជួនកាលគាត់ខូចបីថ្ងៃបួនថ្ងៃឬក៏ពីរថ្ងៃតាមរយៈឬក៏តាមទម្លាប់របស់គាត់ថាតើគាត់អាចបួសខែសាវ៉ាល 6 ថ្ងៃនិងខែសាវ៉ាលមុនការកោដកបានដែរឬក៏អត់ចំណុចនេះគឺមានការលើកឡើងរបស់អ៊ុលឡាម៉ាថាមិនអាចបួសខែសាវ៉ាល 6 ថ្ងៃខែសាវ៉ាលមុនការកោដកបានទេ ដល់អ៊ុលឡាម៉ាបោះស្រាយនេះគឺយោងតាមប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមដូចដែល
rum lực của mình mình thả bộ côn na hai đại buộc hai đầu một đòn bẩn top mo còn buộc bẩn top pi hai đầu một đòn núp nơi pro mới ngay thì hai đầu một cái này khai sầu vậy giấc miên đây thả còn buộc hai đầu một đòn cả lại nick khi nào bị cho sầm nở từ lời thả buộc hai đầu một đòn pin ban cái hai thay hai đầu một đòn và top mo bán còn buộc khai sầu vậy chắc ôi là má ban lực là hai chục lần như hai chỉ chục lần mới đánh là bị ban bằng hai gặp thả bẩn top pi cả buộc hai sầu vậy mà nick lúc ra tết pin hai đầu một đòn xanh trong đất tivi cứ hai pha lên mình ai có đỏ bán ông mình ai buộc sau quá lúc ra tại có đỏ rồi mà đỏ sân núp núp cứ ôi là mà bạn lên làng hà sức để trâu bổng pinh chụp buộc cái tập của cái đạo là bạn nặng mỏ núp cứ cá bổng pinh cái tập cây đã bỏ lọt sân hai cái tập cây đã bỏ lọt về này trâu bổng pinh cứ chỉ phần tu hai cá buộc hai sau quá chỉ phần ca sư nặng tiền chắc phần đu trâu tay bổng pinh ở hái bán chỗ đó rồi có ai phải tự bắt để phải ca sư nặng vì phương phần đu chỉ cả tiêm tí sư nặng chỉ phải ca bật tỏ mình xong nẹ thơ bán nẹ bọc bóng của mình tục đại nít chỉ phải ca sư nặng chắc ca buộc hai sao quá lý mình mến chỉ cả tập cái tế đại lấy rồi mà đón chỉ cả tập cái chắc mình đây là trâu bổng pinh cả tập cái mình chắc ca bỏ sài từ lưu pi chung lại nít mình đây là chỉ xứng đây là bỏ sư bền vỡ sài mà hồn lo đại lưu quân dụng thà mình ai buộc sầu và môn ca có đỏ bản thị hãy thể tôn được bao nhiêu hạt có đỏ cứ dương có đỏ hai tư vì lúc hai sầu và là miền rồi hôm đó xám sập ngay vì chưa đó nè chứ như ai có đỏ rồi mà đó là dương chụp bé nè là chụp bé rồi mà đó có đỏ hai và tóc mới chăm buộc hai sầu và cứ dương nơi tại miền ở cả sầm rập từ tuổi bạn rồi mỗi ngày không hai sầu và đôi khi về nhà để dương có đỏ có đó rồi còn toàn đời hại. Sùng nuôi tivi pi xua tha tá ca buộc bằng mười ngày này. Dân từ buộc chọp chọp cái này. Hai từ thơ bật top bị đó mà toàn này mà đó. Rứ có ai còn gì pế. Ai tại được không khai sao quá. Rứ có những buộc mật ngay, sai pi ngay, hay chẳng buộc mật ngay tiệt thơ mấy ở bạc trục bằng mười ngày không khai sao quá. Trong đây như ô lầm bà lưu thao vi chì ca nghe mũi tù lùng tù liền. Mình nên thả nghi sử dụng một phần tốt bây giờ dự chương trường rừng dụng cả phần thịt bạc này bật tốt bị khai rộng một đón bật tốt bị rời giá y đếc phí trí hóa dự chạp ra buộc thầm ở đó hai cả buộc nó chọc nên là hốt đọc phát rộng mỗi ngày thầm ở đó có bán rồi có buộc mỗi ngày tạm là tập hiệp bởi dưỡng sáng mỗi ngày rồi có buộc ngày chạm buộc tiết thư dù mấy cái đó ở cả buộc này rồi mỗi ngày thất độc nóng không khai sao quả chắc rí kì vị trí nghi vị trí ca nghi sử dụng một phần còn ta ở đây là có miễn ca lưu làm hộp đại thạc bởi ai miền là tập hiệp, sau tập hiệp lõ, tàu ruồi, có bầy bùa chọp chọp ní, hai bật top pí, rồi ra tại mặt đó, rồi ra hai gì, rồi ra việt trạng tại mặt đó, đi chỉ cả một phần sao, pro im và đặt cả na về chọp chọp ní chẳng, cứ chỉ có cả môi đã thất được nóng, cá sờ lạnh, cá bên chất nó bỏ loại của sum và hàng đó là, trên chỉ sờ một mình tham bớt sờ lại trong cái này, cứ chỉ cả nghĩa môi đã nghi sờ một phần, nên mình mới chỉ được môi đã chấp bằng khom đã tới để chọp chọp ní. Tuần khi đi mình trở máy rồi còn trở thua được đàm thái mình ăn ở nhà ở thư cả lạc bếp xế tụi bệnh không khai sao qua cả đó cứ mình mềm miền để được nhận tiền đôi chứ này xâm rạp dư từng ở khi đi đây chỉ nãy trong bàn có xoay phỏa lập bọn ông bí ca bố xử nặng khai sao qua này mình có mấy bọc bọn tế của mùa xử nặng mình có mấy bọc bọn tế bọn tế trâm cầm rất nặng để dừng ai thư được bác ở tại cực rộng mùi thái không khai sao qua nhưng xong cho Allah hút xung bằng cả lạc cho mình chả ở Allah tự tuôn vô cả mùa rộng bỏ dưỡng là dưỡng khách khám phần bài tư tệ bình chọc thân thể đồng bằng đón hãy xôn ở lạc trên bình chạc ở dưỡng mạng sâu của phim lọ bằng to cả buộc hai sao và hãy xôn trông bỏ đoàn của sọ phần bệnh xâm lập hai sao và ở bệnh bình linh đôi cho vậy đó ở lạc trên bình chạc bản sân đình nhạc hãy lê và xôn là nợ bình dưỡng Muhammad đi hoài nợ lê và xôn bệnh mạng in Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.